Azul merra fell-awen kenwi d kennemti i yuɣen tanumi akka tettwalim-d Tamaziɣt Musawi. Ansuf yes-wen ɣer yiles akked yidles amaziɣ. Ad awen-d-iniɣ ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, widak akk yuẓamen ama gemmaḍ akkin ama gemmaḍ akka. Nessaram d Remḍan amerbuḥ ara d-yeglun s lehna d lfuruḥ d tegmat akk i talsa anda ma llan deg myal takwat di rebɛa n tekwatin n ddunit. Ass-agi ad ken-awiɣ ɣer yiwet n tmacahut neɣ d yiwet n teqsiṭ s wazal-is, tcudd mliḥ ɣer tgejda n yexxamen, tigejda n yexxamen d imɣaren n lbaraka. Ad ken-awiɣ ɣer zik, zik-nni, qqaren Leqbayel, amɣar ma icab neɣ-it neɣ ad d-yeǧǧ tawaɣit. Ay adra d tidet neɣ lsas n wexxam d amɣar. Nekk ttwaliɣ belli amɣar d lbaraka kan ara d-yernu ticki yella deg uxxam, mi ara iruḥ, truḥ temkarḍit, une bibliothèque, yewwi yid-s daɣen lbaraka-nni. Ad ken-awiɣ ɣer zik, zik-nni, yella yiwen n ugellid ur yeḥmil ara imɣaren, yettwali belli d taɛekkemt i d-rnan i tgelda-nni-ines neɣ le royaume-nni-ines. Dɣa yessawel i yiserdasen-is, yenna-yas: "Anda yella umɣar, gezmet-as neɣ kkset-as aqerru, i wakken ad nertiḥ si tɛekkemt n yimɣaren, ad teǧǧuǧeg tgelda, ad d-qqimen kan yilmeẓyen." Iserdasen, iban kan akka ad aɣen awal n ugellid-nsen. Rran akk ar yexxamen yellan di tgelda, anda yella umɣar wwin-t-id, gezmen-as aqerru. Yiwen n yilemẓi iḥemmel mliḥ baba-s, ur yezmir ara ad yefk afus deg-s. Yettxemmim, yettxemmim d acu ara yexdem. Iruḥ yeffer baba-s ddaw n umeṭreḥ neɣ ddaw n srir, i wakken ur t-ttwalin ara iserdasen-nni. Zedmen-d yiserdasen s axxam, qelben irkel axxam, muqlen akka d wakka, ulac akk amɣar deg uxxam. Dɣa rran ɣer ugellid-nsen, deg uqerru-nsen kfan akk yimɣaren n tgelda. Am akken i teẓram, myal taddart, myal tiɣremt sɛan icekkamen, neɣ wid yessawaḍen lexbarat neɣ isallen i ugellid, neɣ i uselway, neɣ i yimeqqranen fell-asen, neɣ llan wid ḥemmlen kan ccekama ad ssiwḍen akka d wakka icekkamen yessawaḍen lexbarat. Nnan-as: "Ay agellid, atan axxam n flan, ur yemmut ara umɣar yellan dinna, imi yeffer-it mmi-s." Agellid tleɛɛeb-as deg uqerru-s. Amek akkagi ɛṣan sselṭan? Yenna-yas: "Muqlet amek ara nexdem." Yenna-yas: "Siwlet-iyi-d i yilemẓi-nni." Yenna-yas i yiserdasen-is: "Ruḥ s ilemẓi-nni, inim-as ad d-yas ar dagi, ad d-yas, irkeb, meɛna iteddu ɣef lqaɛa." Wwḍen-d yiserdasen-is axxam n yilemẓi, nnan-as: "Ay ilemẓi, ad ak-d-yessawal ugellid-nneɣ, ad k-yeqqar ilaq ad d-truḥeḍ, trekbeḍ, yerna tettedduḍ ɣef lqaɛa, neɣ ɣef uḍar." Ilemẓi yexleɛ, yenna-yas: "Tura ad ken-in-ḍefreɣ." Yerra srid ɣer baba-s, yenna-yas: "A baba amɣar, d acu, amek ara xedmeɣ? D acu d taqsiṭ-agi? Ad rekbeɣ, meɛna tedduɣ ɣef uḍar." Yezmumeg baba-s, yenna-yas: "Yeshel maḍi." Yenna-yas: "Awi yid-k taɛekkazt, yetsemma tekkaḍ trekbeḍ ɣef tɛekkazt-nni teṭṭfeḍ yes, keččini dɣa tleḥḥuḍ ɣef uḍar." Iruḥ ilemẓi, yerra srid ɣer ugellid. Asmi t-iwala ugellid, yexleɛ. Yenna-yas: "Amek akka?" Yenna-yas: "Kečč i d-yennan ad tiliḍ tekkaḍ trekbeḍ, yerna tleḥḥuḍ ɣef uḍar." Yewhem ugellid-nni. Yenna-yas: "Maɛlic." Yenna-yas: "Tikkelt-agi, ad k-d-fkeɣ lḥaǧa nniḍen, azekka ad yi-d-taseḍ, telsiḍ ssebbaḍ, ur telsiḍ ara, ad telsiḍ ssebbaḍ, meɛna kečč ḥafi." Tewwet-it lwehma neɣ lxelɛa i yilemẓi-nni. Iruḥ-d yerra-d srid ɣer baba-s-nni: "A baba, atan daɣen yesḥeṣel-iyi ugellid-nni. D acu-tt twaɣit-agi? Amek akka ad lseɣ ssebbaḍ, meɛna nekki ḥafi?" Yezmumeg baba-s: "Ur ttagad a mmi ɛziz." Yenna-yas: "D acu d lmeɛna-s? Ad tawiḍ ssebbaḍ akk yid-k, mi tewwḍeḍ ɣer sselṭan, ini-as kkes-as issebbaḍen i leḥfa-nni-ines, mi tewwḍeḍ ɣer sselṭan, sburr-as-d ssebbaḍ-nni deg-s telsiḍ deg-s ḥafi." Yexdem akken i s-d-yenna baba-s. Yewhem daɣen sselṭan mi t-iwala akkenni. Awah! Yenna-yas: "Muqel ay argaz lɛali," yenna-yas, "azekka ad d-tawiḍ ameddakel-ik d uɛdaw-ik, ḥwaǧeɣ-ten mliḥ." Iruḥ-d ar baba-s: "A baba, anwi d ameddakel, anwi d aɛdaw?" Yenna-yas: "Awi tameṭṭut-ik akk d waqjun neɣ aydi." Yenna-yas: "Imiren anwa deg-sen i d ameddakel, anwi d aḥbib, anwi d acengu neɣ d aɛdaw?" Yenna-yas: "Xdem kan akken i k-d-yenna baba-k, kkes akk aɣbel." Iruḥ yewwi tameṭṭut-is azekka-nni akked waqjun, rran srid ɣer ugellid-nni. Yenna-yas ugellid, yenna-yas: "Wwet tameṭṭut-ik, tewteḍ aqjun-nni." Yeddem-d aɛekkaz, yewwet tameṭṭut-is, Dɣa tesker leɛyaḍ, tenna-yas akka, ihi ad s-d-iniɣ i Sidi Sselṭan belli teffreḍ baba-k ddaw n umeṭreḥ. Yexleɛ wergaz-nni, amek akkagi tameṭṭut-is tekcef-d sserriya-nni-ines n wexxam. Yenna-yas wwet aqjun-nni, iruḥ yewwet aqjun, aqjun-nni mazal-it ittemmeɣ-d ɣef wergaz-nni, mi yekker ad iruḥ iṭṭafar-it-id sdeffir. Anwa i d ameddakel, anwa i d acengu? Ssarameɣ teddam-d akk yid-i, tfehmem neɣ tegzam anamek n teqsiṭ-agi. Yenna-yas Sselṭan, ini-yi-d tidet ay ilemẓi, anwa i k-d-yemmalen akk ayagi? Yenna-yas d baba i yellan ddaw n umeṭreḥ, ffreɣ-t deg uxxam. Yenna-yas Sselṭan, ad ak-yeɛfu Rebbi a mmi, steɛṛfeɣ yes-k. Yenna-yas awi-yi-d baba-k-agi, ad t-rreɣ d netta i d aneɣlaf neɣ d lewzir n tgelda-agi, imi atan d agerruj, d amɣar azemni. Yeḍsa yilemẓi, yefreḥ, deg-s iḍuɛ baba-s, deg-s yuɣal-d mmi-s n lewzir n tgelda-nni. Akka kan i tḍerru d widak yettḍuɛun imawlan-nsen. Ad ɣ-d-yawi Rebbi di ṣṣwab, awer nawi ddeɛwessu n imawlan, ddeɛwessu n lwaldin tewɛer. Ssarameɣ teɛǧeb-awen teqsiṭ-nni n wass-agi, ma d agla teɛǧeb-awen ur yettɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tekkumuntim, tpartajim, tpartajim, tpartajim aṭas aṭas, tḥiwlem les j'aime, i wakken ad d-yebbeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tekwatin n ddunit neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Tamaziɣt Musawi, tessaram-awen sser akked liser, ar tufat, ma yebɣa bab igenwan, ttḥadaret iman-nwen.